kintu je n'abatumye. Iki nico kintu je n'abatumye. Ndiko mvugana n'abantu. Ndiko mvugana n'abantu. Ngire gikanura n'igihere nombwa. Nisuru. Ndote kama mjara. Wangu chinga. Niwe Chris, uragiriza gushaka kwica mushiki wawe. Ngiri kuchira Manyanga. Nabatinda kurako. Niri kugutera Amanyanga. Ibi. Urabona neza? Ibi nibyo bikagutera Amanyanga. Ibi. Ariko je kubona aramuhinyuye. Ntabwo tuzongera kugendana kandi. Trust me. Bro, what is this? Nibika amaso yanje ariko araraba.
ndiko ndarota cyane. Ndabona muri. Uyu ni Grace. Nanjye ndi Chris. Okay. Muko. Marure kabiri. Wasohoka. Sohoka! Yo, mana we, narifashwe. Yo, mana we, ubu ngiye gukora ikibasha. Yo, mana we, narifashwe. Birakabona bibaye. Yo, mana we, ubu ngiye gukora iki kikabasha. Bigabasha ngiye gukora iki. Ibintu ntabwiye mu nzira bizomitana. Yo, mana yanje we. Yo, kiyo kumwica. Ko bigenda kose atekerezwa gupfa. Natapfa byose bizongarukako. Yo, mana yanje we. Yo, mana. Yo, ndakora iki kabasha. Mana ifashe. Uyu muntu namwishe bizonkurako. Yo, atanguye kuvuga ibi. Ibindi byose azobivuga. Mana yanje we. Murike umuntu ndamwishe. Ndarwaye. Umunsi kurwaye rero. Hi. Yewe muti. Ntabwo nari nateze. Uko mbona ukanaguzwa. Kwe? Njye ndwaye iki? Umuntu utazi icyo narwaye? Bisi bwandi bisimba ndiko ndabibona. Ubu nabaye iki? Nabaye iki? Wabimpaye? Uwo muti wawumuhaye?
nagusabye umuti ndwaye iki njye ndwaye iki ubu rero bagiye kugenda umuganga ubu rero mikorosikopi wayizanye mu maso yawe ariko nyine mba ndabibona cyane wibuka ibyabaye nyarahiyo cyangwa nta muti nshaka wawe barakubekesha ibintu bidapimye ushaka kumwandagura ariko bazi utibuka ushaka kumwandagura ni ibiti iyo byambaye bivyibuka niho kuba uriko urakunya umuti ni ibiti byambaye uzi ukuntu waje kwa beri ukaza wataye umutwe kugira ukaca ugwa hasi ahubwo twe tuzi ko nafuye cyane n'ubu bimaze mwiza niyo mpamvu rero ndagutakuza umuti nk'uyu sha abo mushyira amakenga wa mukobwa we njyewe mama yarambwiye ngo sinzigere nk'umuti w'umushigishanyi ndakunshakira imiti y'ikirundi ariko ubu nyine bagiye kugenda umuganga ibi ni ibintu tuba dusanzwe tumenyereye sha izo mbabazi mfite zireke rero oya nawe bimwe akunda kubona ngaha enske ushaka kumpitana wagakobwa nyarahiyo genda iyo miti yawe wagakobwa ushaka kungandagura rero do nta muntu n'umwe utarananiye jewe sha usibye n'uburozi bwo mu ihembe ukazana ubwo mu ikabutura ukazana ubwo mu magutiya ukazana buri buntu bwose bwaraje ariko bwarananiye uraza kumpa ibintu ntanazi wowe oya bimwe nawe sendera inyamange irarura ntabwo nyine usunya amasatani n'ubu durabona ko utagwaye wewe ushaka kumpfira ko ntakize wakize wowe ubu wakize wewe nicyo ndabibona cyo nije muganga umurwayi bamubwira gutyo tuzi ko numva urimo kunkangamira erega uyu mugwayi homora ntabwo ndi bupfa katsindwa n'inyagasani nicyo ndwaye ubu oya sana nkuguhe ko bara kiri kubanga wari ugandaguye murindire aho hanze mujyane ite ku mugwayi muganga ndakwinginze umfashe umbabarire umwitaho mushiki wanjye ndagusabye ntugire ikibazo niko kazi tujejwe
menya no gukora isuku y'umushatsi koko. Wakaye ibintu byose warabyibagiwe ukibagirwa no gukora isuku mu mutwe. Abonye rero nyine ufusa neza. Shuba keza. Usanga none dura amasaha bari banje. Hari Tuna ugatebe ngaho uca. Si. Meze neza. Ndabona uramukoze. Ndiko ndamukorera isuku. Hama rero mama, ikintu nabonye nibajije ko mwoba mwasigaye mugira amakenga cyangwa mugira ubwoba ku byabaye byamuswa mutari musanze munabimenyereye. Ndavuga ati reka kumbure shika ndababwire ko bimeze ahari bashobora kuba bagize amakenga ko batari basanzwe bimenyereye. Je bigeze ndabimenyereye. Byari bisanzwe bimufata muhira akaza kuvuga amajambo ibintu bidasa taje nibiyize nkavuga ati kwa nyine nkivige ibintu bisanzwe ndabimenyereye ndavuga ati nubundi n'ubusazi. Nene ivyo nje kubabwira aho urazi ko nasanze ari n'abayesco. Abayesco ujya mu afande wundi mutwara baraje baramutora imbere y'ibyo ko biba baramutwara ugena ngize ngo ndamushikanye muhira bacha baraza baramutora bari biki je sinamenye ivyari ivyo nawe ujya mu mutwe ndabarisha abantu ivyo byose n'abayesco kandi je narabibona ribona ingene baza bivugisha ibintu nyene gitaho ndavuga ati ko rukubibaye nta kundi nyene reka yuko niyo mpamvu narinje kugira ndabibamenyeshe kuko ndabitse masikaye muri keka byinshi mufise ubwoba ndavuga ati ndabahumurize kumbere ntavyo bamenye shike ndabibabwira ariko mugira amahoro n'ukuri bimeze neza usibye ko bashaka bamutwara nanje byanjoheye ariko raza bari abantu birashoboka ko buba n'abayesco ibintu byose baguma baza batubwira nabona ko ari abateka mutwe n'ukuri ariko mbega abantu b'abayesco we ariko abantu bazaguma bakora ubwesco bashikane ryari nanje nkomeza kumirwa n'ukuri yatari nyene nakuri asha niba ari uko byagenze reka turindire ubutegetsi nabwo burafite icyo burimo burategura bazatubwira aho babishikanye ariko nkurikije ukuntu ibi bintu byanshikanye hano kure umwana wanjye nkamubura nkongera nkamuronka naho muronyeye nkasanga yaramerewe nabi nk'uko nanjye nziruka mpaka menye umuntu washatse kungira nabi umwana tuziruka mpaka nanjye nihoreye ntabwo bazonjana nk'uko hano ingene bari bangiriye nabi umwana Niwe Chris uragiriza gushaka kwica mushiki wawe. Shefu mugaye byabaye n'impanuka kandi umugwayi ameze neza ko aravuka. Nta kibazo turamutwaye kumva z'amatohoza
dusanze atacaha kimwagira turamugarukana. Iki nico kintu cena batumye. Iki nico kintu cena batumye. Ndiko mvugana n'abantu. Ndiko mvugana n'abantu. Ngire gikanura n'igihere inombwa. Ibi nivyo bintu nabatumye. N'abatumye iki gisashe cena batumye kandi mwa. Ndashobora kuvuga ngo urashobora no kuvuga ukavuga ukikura ukavuga ijambo inombuka kwitavuze urashobora kunyishura uzi n'akamaro kakatemwa ukikura akaroga ukanyishura vyo musakira vyo murabisakira kira binyerekisa nico cento gikoze Unaweza kupata kitu hiki. Iki. Ndio nitaka mbiha. Nishura. Ndio nitaka mbiha. Wapo chinga. Hagarara nyengene. Ndiko ndarota canke nivyo ndiko ndabonesha amaso iwanje. Wewe nyene ngaha nyene. Wewe ngaha uje gukora iki? Ngiye kumviriza. Hakumviriza je ndakubwira. Wewe gutuza hano urabizi igituma twicaye hano nikubera wewe. Iyo ataba wewe nguze kutwinjira mu muryango siba nicaye hano. Shumva singeneye ko kumva singeneye ko gucusikurira marere n'ibyo gufasha singeneye kumbwira gufasha nagufashe kwa mwere icyo nkeneye gusohokera ngaho kagenda uburaji rero wishimira ibibazo turimo duteje ubu nani sore niho bavuze ko amahema asigira nubwo n'umutwe wacu ntabwo kumeneka madamu ndakwinze rimwe kabiri gatatu wasohotse umva inzira yakuze urayibona sohoka tubireho sohoka
sohoka genda sinagukeneye ngaho sohoka Nyumva basi. mata sohoka Yamaze ko muri mwe muratera induru umugwayi. Munga afasha musohorere mu mwanda hano sohorere sohoka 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 genda Amahoro. Asohoke. Shenzi gusa ndabyiyimba